Salah satu penyakit yang sering dikeluhkan adalah batuk. Kondisi ini seringkali mengganggu aktivitas sehari-hari. Batuk adalah cara alami tubuh menjaga kebersihan tenggorokan dari dahak maupun pemicu iritasi lainnya. Bagi Anda yang ingin mengatasinya, berikut sejumlah obat batuk alami yang ampuh meredakan batuk. Teh herbal madu hangat. Menurut penelitian, madu merupakan obat batuk anak alami yang bisa meredakan batuk. Dari hasil penelitian, madu lebih memberikan efek lega di tenggorokan ketimbang dextrometorphan. Jahe. Jahe merupakan obat batuk kering alami. Rempah-rempah yang kerap digunakan sebagai bahan jamu atau bumbu memasak ini punya formula anti peradangan. Banyak minum air. Menjaga kecukupan cairan tubuh sangat penting bagi orang yang sedang batuk atau pilek. Jika batuk disertai gejala flu atau pilek, minum air hangat. Namun, jika batuk disertai radang tenggorokan, hindari minuman terlalu panas. Kumur larutan air garam. Larutan air garam merupakan obat batuk berdahak alami karena bisa mengurangi lendir yang menempel di bagian belakang tenggorokan. Biarkan larutan menjangkau bagian belakang tenggorokan selama beberapa saat sebelum Anda membuangnya. Peppermint. Kandungan mentol dalam peppermint dapat menenangkan tenggorokan dan bertindak sebagai dekongestan atau pemecah lendir. Menggunakan minyak tibun nabawi. Merupakan minyak balur modern dengan aromaterapi mengandung probiotik mikrobiom dan rempah terbaik Nusantara. Diolah dengan teknologi modern. Minyak tibun nabawi sering digunakan sebagai pelengkap pengobatan medis untuk memperbaiki jalur energi tubuh sehingga penyembuhan jauh lebih cepat.